Oke, kali ini kita akan persiapan mau berangkat ke Silangit. Tapi seperti biasa, sebelum kita berangkat jauh, kita harus cek keseluruhannya dan pastikan semuanya aman. Oke, let's go. Rusak, Blacksonnya rusak, besok pagi kita akan antar. Kita lanjut cek yang lain. Oke, jadi seperti itulah pengecekan kita sebelum berangkat. Jadi yang perlu dicek itu yang pertama dari bagian setir, perhatikan, pastikan setirnya oke, kemudian klaksonnya oke, dan juga lampu juga oke, semuanya sudah oke. Dan ternyata tadi minus di klakson. Klaksonnya jadi besok pagi-pagi sekali kita harus bawa ke bengkel untuk dicek mana kerusakannya. Kemudian di bagian mesin seperti biasa kita cek dulu air radiatornya, kemudian kita cek remnya, minyak remnya, kemudian kita cek minyak kopling, kemudian kita cek air wipernya apakah sudah habis atau belum. Kalau belum ya diisi lah ya kan. Kemudian kalau
Oke, setelah itu kemudian kita cek bagian busi, dan ternyata 3 busi tadi busi pertama dan kedua itu bukan sedikit sih, memang udah jorok nih ya kan, udah hitam-hitam gitu. Nah, itu harus kita bersihkan. Dan busi yang keempat tadi itu masih aman, ya sedikit aja joroknya, tapi kita bersihkan juga. Tapi busi yang ketiga tadi itu nggak bisa saya buka karena apa? Dari bengkelnya kemarin itu sangat kuat untuk apa? Untuk menguncinya. Jadi akhirnya saya nggak bisa buka dengan tangan sendiri, harus pakai mesin. Dan besok juga saya akan bawa. Jadi besok pagi yang saya kerjakan itu ke bengkel adalah memberesin klakson, kemudian busi yang ketiga itu harus dibuka, kemudian besok akan saya bersihkan. Jadi demikianlah yang perlu diperhatikan kalau kita mau berpergian jauh. Mobil kita harus kita cek kondisinya. Dan yang terakhir, sebelum berangkat itu ban mobil itu harus kita isi sesuai dengan ya standarnya. Misalnya standarnya itu 30 depan, 35 belakang. Tapi kalau saya itu lebih suka 32 depan, 36 belakang. Gitu. Oke. Jadi cukup sekian tips and trick yang ala-ala gitu. Ya, semoga membantu. Oh iya, tadi bagian pengecekan busi itu sangat berfungsi untuk memperbaiki atau yang menyebabkan mobil kadang batuk-batuk gitu kan. Ketika digas Enggak, maksudnya ketika digas dia ada tersendat gitu. Jadi itu businya bisa dipastikan sudah jorok dan harus dibersihkan, dan ketika sudah dibersihkan mobilnya akan tidak batuk-batuk lagi. Oke, cukup sekian dari saya. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya guys ya. Dan juga share ya, share. Oke, bye-bye. Sampai bertemu di video selanjutnya.